Bon tardi, bon nochi. Nos ta live aki nan den e programa Spectrum riba e plataforma Entrevista Ku. Tur djaweps anochi nos tei bo mesa ke forsa ku nos tin, ku nos ta haña regalá di Dios. Nos tei awenochi tambe huntu ku Francis, André tambe ta huntu ku nos i bosnan ku tei ku ta kompañá nos tur anochi. Malinchi, mi ta spera ku bo a logra subi. Ok? Francis, kon ta bai? Kon ta na Kòrsou? Di mi parti tambe na Bosa Amarela, na Hulanda, e demasnan ku ta subi di Hulanda i tambe Alemania, Bélgika, mi sa ku mi amigu di John ta na Bélgika, e awor di ke ta e tambe ta wak. I natural nos oyentenan i videntenan i spektromistanan di Kòrsou. Tin un par di hende den e grupo ku konstantemente ta reakshoná. Anto mi ta gusta e kos aki pasobra e ta hasi e programa bibu. Dus di mi parti, bon bini na Spectrum. Yes. André, bon nochi. Bon nochi, bon nochi. Si. Si, si, mi ke sabi tin muchu lus. Bo tin of menos lus. Pero no, en todo caso, esnan ku te promé bia huntu ku nos, laga mi splika un tiki di e programa Spectrum. Nos tin diferente rubrika. Nos no tin un script delantá, ya. Nos tin rubrikanan si, anto hopi bia nos ta purba pa nos tene nos mes na e rubrikanan, pero tin bia tin e e topikonan ku ta kandela, anto nos ta kuminsá ku nan mesora. Pero awe nos ta ban den e struktura di nos rubrikanan ku ta historia, geografia, matemátika, ekonomia, deporte, gobernashon i polítika. Ok, sinta bo rustig ei, bo ta bai tende e tópikonan aki, e rúbrikanan aki for di vários, nan ta vários tópiko for di diferente ángulo. Mi ta duna palabra na Francis pa nos bai ku e promé rúbrika. Ok, nos Malinchi! Ey, bo sa ta un placer mi di mira abo, masha danki mes mes, e ta bisa mester yuda nos Tin be, No, no, trankilo, mi ta kontentu ku bosan te i mi ta kere mientras tanto nos a kuminsá ku e promé rúbrika ku ta trata di un dia manera awe. Awe ta dia sinku di mei 2022 i ta eksaktamente dia 125 di e aña aki i falta 240 dia mas pa nos bisa 2022 tambe ayo. Nos ta bai repasá algun kos ku a pasa riba un dia manera awe den historia. Na 1809, Mary Keyes ta bira e promé hende muhé na Merka, òf na mundu, por sierto, ku ta haña un patènt. Patènt ta e, ya, e derecho ku bo tin ku bo por E e pro e pro komo e promé usua di e promé ke trese produkto ei den publisidat i bo tin derechi di outor, derechi di oktroi di e riba e produkto. Enton loke el a trese te aki ta un manera nobo pa vlègt, anto e e kos ta vlègt Paha ku seda. Paha ta loke nan ta yama stroo. Ke men di stroo ku zijde, el a vlègt nan. Nos bisa mi konsi pasobra el a haña un patent pa e manera nobo pa vlègt esaki, 1809. Pero interesante ta ku e ta ta e promé hende muhé ku a haña un octrooi, un patent. Oke. 1821, Napoleon I, òf mihó bisa Napoleon Bonaparte ta fayesé i nos tur sa konforme historia ku el a fayesé na e isla di Santa Elena. Santa Elena, yes. Santa Elena. 1835, e promé ferokaril, railway, riba e kontinente Europeo. El a kore bai di Brusela, Brussel, bai Mechelen. Bueno, Mechelen, nos tin Mechelen tambe, ke men ta un railway den Europa. Por sierto, Bélgika a kana dilanti e biachi. Na 1866, Memorial Day, awe ta nos ta selebrá Memorial Day na Merka. Anto kiko esaki ta? E ta pa rekordá tur esun ku a kai. Anto e promé be ku a selebrá Memorial Day tabata ta na diesocho seis seis aya na Waterloo, òf Waterloo si bo ke, na New York. 1886. Bay View Massacre. Kiko a pasa akinan ta tin un welga, un protesta kaminda 7000 trahadó a sali bai bo na kana bai Wisconsin, èk Milwaukee mi tin ku bisa pa ta mas eksakto. Anto e di shete dia ku nan a bai hasi esaki, e milisia di Wisconsin a warda nan i a balia nan, a basha bala riba nan. Anto nan ta yam'é esei e masakre di Bayview. Na 1904, den un wega di beisbòl, anto e nòmbernan ta un tiki diferente awor ku nan tabata ta naturalmente 1904, por ehèmpel, Philadelphia tabata yama Atlético. Den wega kontra Atléticonan di Philadelphia, Cy Young, un pitcher, a tira e promé perfect game. Perfect game e di e manera mas fásil pa definí e ta 27 out siguí sin e otronan bai yega base. Korekto. Ke men di nan no hay un chens di kos 27 por ta ponche, e por ta fly, e por ta pero base nan no a yega primer, niun hende no hay un hit, niun hende no hay error, niun hende no hay fielder choice, nada, nan a yega, nan no a yega primer. 27 out, si. Ke men di esun prome kaseta Cy Young i tin awor aki tambe un Cy Young award pa un e pitcher, e pitcher di ku ta destaká mas tantu. Nos ta sigui na diesnuebe seis unu, kasi un bon aña. Alan Shepard, e ta bira e di dos persona ku ta drenta espasio i e promé merikano. E tabata ta den ku a drenta, e rusonan nos tur sa ku a bai promé, pero e promé merikano i e di dos persona ku ta ta den espasio. Hopi be nos ta kòrda esun ku a bai promé riba luna, pero e promé merikano ku a subi espasio ta Alan Shepard. Na 1963 ta e promé transplante di igra ta tuma lugá. Mi mester bisa esun ku a hasié tabata Thomas Stowles. E tabata e promé siruhano ta hasi un transplante di igra. Nos ta papiando 1961. Ok. 61 aña pasá esaki a tuma lugá. Increíbel. 1906, sorry, 1963 el a tuma lugá, sorry, sorry, 1963. Anto, na aña 2013, nos tin ku bisa ku tabata ta e dia ku un riba un djadumingu nos a tende ku e lider di e partido politiko Pueblo Soberano aya na Marie Pompon a bin pèrdè su bida despues di a wòrdu tirá pa un historia un tiki straño ku niun a komprendé por fin ta ken a mat'é pero aparentemente nan tin e tiradó i nan tin e posibel asesino intelektual tambe den kustodia. Anto ta bon pa bisa, nos a bisa kaba ku Napoleon a muri riba un dia manera awe, pero bo sa ken a nanse riba un dia manera awe ku a fayesé natural si? Karl Marx. Si. Karl Marx a nanse riba un dia manera awe, anto el a fayesé na 1883 ku edat di 65 aña. Esei nos ta tin den e rúbrika Un dia manera awe. Ok, sí, interesantísimo. Mi ke para keto djis un rato asina aki na e último punto ku bo a menshoná, Francis. Sí. Mi ta kòrda manera un dia manera awe, mi ta kòrda e suseso lamentabel ei, ami ta keda bisa esei, pasobra no tin ningun motibu riba e mundu aki ku ta duna derechi pa kita un otro su bida. Ni un. Te men di niun hende no por bisa mi ku e tabata meresí, e tabata. No tin riba e mundu aki niun hende ku tin derechi di kita un otro su bida, pa niun motibu. Anto pa ami e ta un suseso hopi lamentabel, mi tabata skucha e kabayero aki diariamente. Ke men di tur ora bai ku e ta na televishon, na radio, unda ke tabata mi ta skucha, dikon? No solamente, wak, ami tabata purba filtra i wak kiko mi por siña for di lokual ke ta trese. Awor si ta un hende ku a siña mi, ku a inspirá mi, nan e pone asina pa bai skucha mas di, bai siña mas di historia, ta netamente den felis memoria Helmin Magno Wiels. Mi ta kòrda dia ei mi ta sintá na Rio Canario ku Tsaira tabata tin un wega di futbòl. E notisia ta bini na radio, mi no por kaba di aseptá, komprondé kiko ta wòrdu bisá na radio ku a sosodé na Marie Ponton. Anto e kos ei a duel mi asina tantu, mi ta hasi aña sinku dia despues di e suseso, ku ni pa mi mes hasimentu di aña mi no ta por a manera focus su style. E koe a dura hopi largu, te dia djawe ta debe masha hopi mes ku nan mester a kita Helmin Magno di su bida. Mi ta bis'é, mi ta ripitié, si tin hopi hende ta bisa otro tipo di kos, ma mi ta keda para riba, no tin derecho di kita niun hende su bida. Esei mi ta Derecho. No, Mariela, wak, bo tin rason. Asta amigu i enemigu, pasobra ta tin enemigu, obviamente, tabata di akuerdo ku kisas su estilo no tabata esun mas gustá, e manera di papia por tantu esun mas popular, pero ku e tabata trese kosnan bon kla dilanti, esei si niun no por duda. Pasobra ora e kabe papia, asta si bo no a gusta su manera di papia, bo no por bisa e kontenido no ta bon. Korekto. E manera ku e tabata ta tur dia na radio splika e mes, no? No tin Ku delegado bin mi splika, bai bek na e prinsipio, ora e papia e ta ku e dokumento bin ku nele, anto ora nan kere, ora bo kere ku ta papel bashí ta mustra tambe ku loke e ta trese dilanti ta fundá, anto e ta tin un parti ku e tin e ta duna e ta manera siña bo algu. Si, si, ta un bon teacher, si. Anto un be mas, Hopi hende no ta gusta kisas su estilo, su eskoho di palabra, pero esei ta un kompletamente otro mundu. Pero ora bo ta bai dje kontenido, dus loke e ta papia, kere mi ku Kòrsou a pèrdè un gran lider. Sigur, sigur. Anto awor ki hopi dje kosnan ku el a, el a, komo ta bisa, el a, el a, el a avisá, el a waarschuw pa nan, hopi di nan nos ta mira nan ta sosodiendo aki tòg. Dus, pero oke. E ora ei, ku tur rèspèt, nos ta duna onor na su rekuerdo. André? Sí, no tengo que bisa tambe. Eigenlijk, de wat de historia, prensa acaba ku historia hoy. Si bo ke, si tin kos ku tin hopi aña ku a bira un kustumber kaba, el a bira un un sistema, te porque e ta e ta inhusto, e ta masha difícil pa trese kambio. Tur hende den historia ku a trese kambio den un sistema ku a bira E cosa bira un sistema, la fris, la vris bira un tur bia bo tin ku bin ku un sistema hopi hopi otro. Bo por papia e mesun idioma di esnan ku ta para pa un sistema ku nan no ke kambia. Ja. Wak di historia bo ta mira, bo ta mira Mahatma Gandhi e banda, bo ta mira masha hopi hende. Tur hende ei, Martin Luther King, pero hasta Socrates kende aki, nan mester papia un idioma, pero mi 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 ta keda na Hulanda aki mes. No mester di akuerdo ku Wilders, no mester di akuerdo ku ku Pim Fortuyn, pero nan tabata nan kontenido ta mishi ku algu ku tur la mayoria di nan nan ta yama establishment no nan ke tende otro koe, nan akustumbrá nan asept'é komo esei ta e bèrdat. Imagina bo ta mester un kos ku na Sur Afrika no ku a bira un bèrdat, un bèrdat ku e mayoria esnan ku tin poder ta haña ku esei ta e bèrdat. Si bo ta haña ku ta inhustu, kon ta bai kontende ku e sin pèrdè bo bida kasi? Wak, wak, mi, mi konosé hende ku dor di un dicho di che a bin, no, e ta kosa, e lider bo papia asina, wak. Mi ta kere tin bia no, bo ta usa palabra fuerte, hopi fuerte, pasobra bo ta shake un hende delante. Anto, ami ta kere esei ta e gran diferensha, no, den hopi kos ku ta pasa tin bia, hendenan ta, wow, Bam no mester papia suave, no no worry, calmo, cos ta bay drecha, frigidaire yen, kico e nan ta gusta, e cliché, palabranan ei cu ta bisa nada, bo sabi, ey nos ta hende bashi, tin hende cu ta biba miho cu nos, dicon mi no compara mi mes cu hende mas pober pa bisa con bon mi ta? Ta kico ey? Dicon mi no compara mi mes cu mas rico pa mira con mi mal mi ta para? Kico e tabata shake hendenan, anto di mes ora bo lanta. Un kachó fui soño, e wara e por bira brabo, anto e nan no ta gusta ku e pueblo mester keda mansu, e pueblo mester keda trankil, e no por rebeldiá. Anto esei nan ta tin hopi hende kontra di dje. Pero, mi ta bolbe bisa, Marella, mi ta di akuerdo ku mi shen por shento, Kòrsou a pèrdè un gran lider. Un lider ku por a uni e pueblo aki di tal forma ku nos ta para mucho mas fuerte kontra di otronan. Mi a yam'é asina. Sigur, sigur. Xiomara tambe ta meldu sintonia. Usted te acuerdas de nan? Dato rato usted corre anoche pasa banda di Palo Blanco. Blanco. Entonces mira algún auto estaba ahí, que te digo, se me no sabe bien un coso ver. Después de tiempo, ¿qué te pasa aquí? Entonces mira un un parkeerplaats grande mesmo. Increíble que está creciendo. Sí, esto. En ando, en ta hende ku ta bringa pa kos. Pasobra na un momento, kiko bo ke bo bisa, pero e por a bira minister president. Sí, no, sí, sí. El a opta pa keda parlamentario. Yes. Pero ya, laga nos laga eh, Wills para un rato. Ok, nos ta kontinuá ayora, Francis. Kiko bo tin pa nos awe pa geografia? Siman pasá, nos a papia, pasobra bo a trese un pais, anto Pa un motibu of otro nos a kai riba e topiko petroli, anto paisnan ku ta sobresalí, anto bo a primintí ku awe lo bo a trese un pais ku netamente ta bayendo hopi dilanti. Ok. Na promé lugá, mi ta gusta e definishon ku nan ta duna kolega na su nòmber. Guyane, nos ta bisa Guyana, ta bini for dje palabra Guyana, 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 Guyana. Anto, e tin di haber ku tempu ta tin tres Guyana. Ta tin Guyana franses, Guyana hulandes, anto Guyana ingles. Guyana franses ta e parti di, si nos mira, Guyana franses ta e parti ku ta nan call Guayen, pero e Guyana Hulandes ta Surinam, anto e Guya e Gayen cu tabata Britanico ta esun cu nos si papia di dje awe cu ta Gayen. Gayen, anto nan ta bisa kinan e ta bini for di e idioma Indio America, Indiannan cu ta biba nan, anto e ta nifica pais di hopi awa. Guyane, for di e idioma ku el a derivá, ta nifiká pais di hopi awa. E tin un poblashon di 745 mil, mas o ménos, 743,900 na aña 2019, anto nos ta ekstrapol'é pa yega enanan, anto nos mas lubidá di bisa natural, e kapital ta Georgetown. Georgetown ta e kapital. Di ku e ta Georgetown? Georgetown tabata ta un di e reinan britániko, anto na honor na dje natural bo ta haña e tipo di nòmbernan asina. E idioma ofisial ta ingles, banda di dje tin seis idioma ku ta, laga nos bisa idiomanan ku ta wòrdu papiá dor di e personanan manera indjan, ku ta e kreolnan, etsetera. E ta un superfisie, si bo wak e grandura di dje, ta 204,970 kilometer kuadrá, e distansia ei. Si bo wak un ratu, e fronteranan ta ovio, aki riba bo ta mira e hopi bunita, na e parti nort, un tiki noord-oost, un tiki, bo ta mira e mar Atlantiko, e parti oost bo ta mira Surinam, e parti zuid ku zuidwest bo ta mira Brazil, i natural na bo parti oost, Parti oost, parti links, bo ta mira Venezuela. Loke, loke nos ta wak, ora nos ta ban papia di etnisidat. Etnisidat ta e tipo di hendenan ku ta biba einan. Por ehèmpel, bo tin 39.8 ku ta desendiente di indjan, bo tin 29.3 ku ta desendiente afrikano, bo tin 20% mas o ménos ku ta multirasial, ke nan ta meskla nan tur manera posibel. Bo tin 10.5 ta esnan indígena ku ta indjan te ainda. Tin un diferensha entre desendiente di indjan anto tin ku ta indjan te ainda. E desendientenan hopi be nan sali for di e área kaminda nan tabata biba originalmente, nan bai kapital i nan meskla òf nan bai sigui a multipliká pafó di e área kaminda nan a nase. Anto bo tin natural europeano. 0.3%, anto hopi chikitu, anto uh, loke a straña ami, tin un persentahe di 0.2 ku ta chines. Anto si mi extrapol'é pa Surinam, mi ta mira mesun kos, solamente Surinam tin Indonesisch tambe serka, pero nan tin manera mesun struktura mas o menos. Si bo bai wak loke ta parta pasa um, e parti di uh, religion, 62.7 ta cristian, ta no hopi lógiko, 24.8 ta hindu, hindu ta esun ku ta kere den mas ku un dios, 6.8 ta islam, uh, un 3% mas o menos ta bisa ku nan no tin religion, anto tin 2.6 ku ta tur tipo di meskla. Nan ta biba, mi por bisa, nan sistema ta un sistema independiente, nan ta yam'é Cooperativa Republicano Democratico. Ok, esei ta un nobo. Si, e ta un, si, kiko esei ta? Ku e manera di skohe ta manera sirbi di un koperashon ku nan kier a uni tur e diferente yam'e gruponan ku ta biba enanan den un style di un kooperativa. I e presidente awor aki ta Irfaan Ali. E prome minister ta mes momento visepresidente. Esei ta un kos úniko hopi ku ta e tin sentido pasobra komo kabes dje gabinete mesora bo ta huntu ku e minister anto esei lo si un kos no por pasa e presidente abo ta bira e ora abo no den kaso aki Marks Philip ta bira e presidente e ta e persona si nos ta pasa akinanan prome ku ekonomia e parti historia kòrtiku. Si bo bai wak, e tabata ta parti di Surinam, ke men di, sorry, Dutch Guyana, ke men tabata un mas grandi, di dieseis seis shete pa diesocho dieskuater. Di diesocho dieskuater pa diesnuebe seis seis, el a bai kai boi Inglatera, el a bira English Guyana, el a bira independiente for di e e británikonan, el a bira independiente na riba 26 di mei 1966, el a bira un repúblika 23 di febrüari 1970, anto el a haña su konstitushon aktual el a ñele 6 di òktober 1980. Anto, ok, nos a subi riba e mundu di ekonomia, mi ta kere nan Mariela ta warda pa nos yega. Sí, na primer lugar, ta berdad e rumornan ku a tende. Sí, 18.3 biyon nan ta produsí pa aña. Nan Gini, manera mi tabata splika semper, Gini ta ora bo ta mas serka di sero. E ta e bo e montante ku ta wòrdu ganá den pais, tur hende ta gana mes tantu, i mas bo ta yega unu ta un hende so ta gana tur e sènt, sobrante ta gana nada. Ke mas serka bo ta di sero, mas repartí e ta. Se gana e ta 44.6. Nan moneda ta e dòler gayanes. Anto un dòler di Merka ta mas o ménos entre 209 ku 210 dòler gayanes. Bon, anto ekonomia. Ora bo mira un pais ku tin frontera ku laman, bo sa ku dos kos ta importante nan semper, peska ku agrikultura e parti natural ku ta mas den e pais. Nan nan parti prinsipal ta agrikultura, nan ta anto foral e tipo dor ku nan tin sierto riunan bo por nan ta nan por produsí mi tin ku bisa hopi aros ku suku. Esei tabata nan promé fuente di entrada. Banda di esei, nan tin meskos ku sina boksit. Boksit ta e materia primi pa prima pa yega na aluminio. Aluminio ta un di e materialnan prinsipal pa e parti di avion. Nan tin oro, nan tin palu, madera, palu, dus di mes ka palu pa i bende pa traha kas. I natural manera mi a bisa peska, anto espesialmente shrimps. Okay. Shrimps ta un di e kosanan. I nan a bira awor ki e parti, dor di e diskubrimentu na aña 2019 di un reserva masha grandi mes di krudo. Na e kosta Atlántiko, ke men bon ku nos ta mir'el, pasobra na e kosta Atlántiko tin nan haña un reserva di krudo, esaki a bin influenshá nan entrada drástikamente. Práktikamente 43% su nan entrada a subi dor di e krudo ku nan a haña. El a hasi natural un impakto hopi grandi manera bo bisa riba entrada, anto no opstante e pandemia. Anto, si ta e pandemia e por a subi mucho mas. I nan ta premira awor ku e pandemia ketu bai tei, pero ku ta hañando menos atenshon, nan modo papia, òf ta birando menos peligroso. Nan ta spera ku e manera ku nan por sigui desaroyá i nos ta bisa yega na produkshon i eksportashon di e krudo lo hiba pa nan produkto ku nan òf loke nan ta produsí pa aña i loke nan ta gana pa aña ta subi bira un kos inmenso. Esei nos ta tin awe komo un pais ku tabata gosa di, e no ta malu, e no ta drei malu, pero e tabata hopi reservá. I na e momento ku nan a dal den un ardu, a ta kosi un ardu grandi di krudo, petroli, el a bira di repente shake. Esei nos Ok, awo, mesora pregunta. Si mi mira su kaminda ta, e ta banda di Venezuela, mi tin ku komprondé ku ta mesun tipo di krudo lo tin e bandanan na Guyana? Si i no. Laga mi kuminsá promé be parti no. E si, pas, e mesun ardu, un pa, Venezuela e dos tipo di krudo, no? Nan tin e krudo brutu, nan tin e krudo bon tambe. Pero e hopi be nan ta usa e brutu pasobra nos nan por refineria e ta mas e ta mas pisá, laga mi yam'é asina. E tin mas cosa den, e ta mas pisá, tin mas difícil pa refiná. Pero den e mar Atlántiko nan ta papia di un krudo hopi limpi i ku por sirbi, por ehèmpel, pa Kòrsou tambe por haña e krudo aki si e refineria ta funshoná pa por destilá, pa destilá no, pa por Refiná. refiná. Awor dinámika ta yega pasobra si tin problema pa importá òf pa e akuerdo ku Venezuela en so, a kuminsá, mi sa, minister di ekonomia por ta, por ta bo mes sa tambe, a kuminsá desaroyá un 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 relashon ku Guyana pa wak kiko e posibilidat ta pa por yega na un kombenio ora ku, pasobra mi ta imaginá mi ku e refineria ta bai start atrobe, ku por haña krudo for di nan. Bo ta na altura di algo asina? Kuminsá no, nan ta nan ta a ketu bai riba e tour di Venezuela, un manera of otro pa yega na Venezuela. Mi ta imaginá mi ku si ami tin e informashon aki, nan tambe lo tin'é, ke men kisas e ta hunga si den nan kabes, pero ku konkretamente nan a tuma e paso pa aserká e gobièrnu di cosa i pero ya e e refineria ta abrí. Ke men di, Bo no por habri un bo por bai pa hasi un promesa, pasobra esei lo no, ya, a base di kiko? Nan bisa, Si, habri bo refineria promé, anto mi ta manda kos pa bo. Pasobra si nan yega mes un akuerdo, bo no sa ainda kua periodo e e refineria ta bai bira operashonal. Dus esei ta lo ta, mi ta kere ta esei lo tin nan wantá. Algo, Francis. Ta kua, bo sa ta kua kompania ta bezig na Guyana? No, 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 no. Si, si, mi no sa. E mi no sa esei. Mi ta imaginá mi lo mester ta un grandi si. Pasobra Guyana mes lo no ta tin esèn pa hasi invershon. No, precies. Mi ta imaginá mi ta cosa. Pero ya, laga nos, mi mi por buska informatie ei si. Anto si mi mañe awe nos ta trese otro siman. Masha bon mes. Hopi, a mi ta haña hopi interesante pasobra ta un tereno nobo, ta un kaminda nobo ku bo debe buska. Pasobra tin, manera bo a menshoná, ku tin mas kos ku bo por haña nan. E kabaron, e e e e diferente e agrikultura ku tin nan, por ta por kuminsá importá for di Guyana, pasobra Guyana no ta dje leu ei foi. Fe No, Gosfan. no, Ku mi ta un no. dos ora i mei mas o ménos. Sí. Dos E ta ora i mas mei pa serka ku tres Surinam. ora. Sí, E ta no. mas serka ku Surinam. Correcto. Pero ya, dan Pa mi spera ta ku nobo, pa mi ta nobo ku mi ta sa mes ku Guyana ku Surinam tabata un pais antes. No, esei ta, si de promé cosa ta ta uno, enton nan a split e. Bo sa e motibu dikon? So ta, tu, tu ta kai bo Hulanda no. Wak, bo, bo ta kòrda e historia ku nan a kambia Surinam? Pa New York, mi kere inana e split sa bin. Ah, ja, bom. Inana lo split lo bin un parti lo keda na lo keda ke parti pasobra pa nasia mas chikí. No como dice, sí, verdad. Imaginando que tiene split lo bin. Ok, a mi también hopi interesante, hopi interesante mes, anto no solamente pe hecho que nos escoge país aki, pero ta pa nos tambe um, pensa ku tin kisas un manera pa por hasi otro kosnan tambe. Otro inspiracion. Ta importante pa nos por haña echt un fuente na Kòrsou. Hopi hopi kos, turismo, asina, un fuente otro ku ta booster e pais den un tempu mas kortiku. Osea, ami ta kere, mi ta kere frankamente ku si e refineria habri, bon ami ami nunka tabata kere ke ta bai habri mas, pero ban bisa e habri, E crudo ta bin. Crudo bo daña. Pasobra si bo tin un caminda, en en nan ku sa ke crudo mi nan mester ke refine, nan por keda kuné to. Ke crudo lo baña. E punto ta pabia. Ja. Enton sin tarda demasiado, pasobra si bo keda tarda, mas e gastunan ta bin pa hasié posibel. Pero awor ki ora ku Guyana saka e crudo, ke ta hasi kuné? Ta kere ta bende riba mercado, no? Riba mercado. Tin mas caminda, tin mas refineria na mundo. No, si ta berdad, si. Pero que me... Mi ta imagina mi, e ta di bon calidad, pues e por bende. Si bo gana, si bo, bo entrada pa aña subi 43%, e ta di mal calidad. No, e tol. Awor, si bo wak awe, e dollar prijs di crudo ta ta 108 dollar, ami ta biaha djesi, esei ta nifica natural cu no ta dje mal ei, bo sa, no ta cos no ta dje mal ei. Pasobra ami ami conoce dol ami conoce crudo 70 80 dollar o si el a bay shen shen ocho bo bende un par di barí e ta yuda e causa. Sigur sigur. Ok esei tabata e parti di geografia esei ta e parti di bonochi Suki Girigoria. Great ku bo tambe ta ei. Si de parti di di geografia, nos ta ban un rato matematica pa nos bini economia. Andre, kiko tin pa nos sesu nan awe? Bon, awe nos ta papiando di di crudo. Mi a lesa un artículo awe, primero bai ke sesu nan, e ta un bon brug awor aki, no? Mi a lesa un artículo awe, ta pone para ketu rato, mi ke ilustr'é ku E kos e e plachi aki no e relashon entre entre Rusia, China, Merka ku Venezuela. A pone kaba? No, ta bien, ok. Ah, ok. Mi kota mira e e parti di di matematika. Mi ta hasi uso di un Ta visto kaba? No, ainda no. Awor sí. Mi ta uso di un, un lo que llama den matemática graph, graph ta un sistema di representa dato ku punto i eh, relacion entre e puntonan. Aki nan tin Rusia ku Merka. Extraña mi ku Rusia ta entrega Merka, um, petróleo crudo na Merka. Mi ta sa mes, Rusia ta entrega crudo na Merka. Anto e crudo que ta entrega na Merka ta un crudo pisá. Pero Merka ta, ta recibi crudo di diferente pais, entre otro Saudi Arabia, tur eseinan. I Merka mes tambe tin crudo. Pero toch e ke usa diferente tipo di crudo. Esei tabata tuma di Rusia tambe, ta cumpra cerca Rusia. Pero a bini algo, a bini guera, Rusia bisa e no ke crudo di, Merka bisa e no ke crudo di Rusia mas. E no kere mas. Ke pasó? Rusia awor ta purba bende e crudo ta bende ku Merka ta purba bende ku China. Awor eigenlijk Venezuela ta tin un relashon ku Rusia, awor Venezuela tin bèrdat. Venezuela ta konkurí awor aki ku Rusia. Un konkurensia ku Rusia. So Venezuela tambe ta bende crudo ku China. Prefiero no. Loke a pasa dia aki, mi a komprende ku tin un lobbymentu pisá awor entre Venezuela ku Merka, no obstante ku Merka bini ku um, algun medida den pasado kontra di Chávez, Maduro, pero tòg tin un lobbymentu na un nivel altu entre vooral kompania, no di di pais, di di e gobierno amerikano den tante, pero tambe tin un ròl si, pa kumpra krudo tóksiko Venezuela. Entonces bo ta un relashon entre Merka ku Venezuela tòg pa kumpra krudo serka Venezuela. Pasobra Merka tin algun refineria ku tin e krudo pisá di Venezuela. Ok. E representashon aki yama un graf. den den matemática. Mi ke sa mi era y un biaha caba. Si mi si mi duna boso otro un plachi, ta boso verwerk esaki bon, eh. Boso mira ku tin imagina bo konkurensia entre China, entre Venezuela ku Rusia pa bende crudo ku China. Ki no sé, no ta bai parebo aki, nos por verwerk esaki rato, so no sé na matemática mes ainda. Eigenlijk, wat je tegen? Sí. Porque mi pone wet of mi hace? No, no, e bai, maar sigui no. Ik ook in mapa geen ja, un un graf, graf, no también uso grafiek, un grafiek, grafiek otro cosa que una representación de dato, uso de dato, de punto, y dan conexión entre punto. Okay. Un ejemplo más. Ki manera un awa ta kore bo tras ei, André? Dan riu, kanti riu bo ta? Of ta Francis? Un di bosnan tin manera un sonido di awa. Manera kanti awa. Fan, e fan. Ah, te fan, ok, no ta nada. Nami, nami, bai un tiki. Ta visibel kaba? Sí. Sí, nos ta mira. Imagina bo un A, B, C, D, e letter grandi, e puntonan. Anto e letternan chikitu ta mustra ta mustra e e konekshon entre puntonan. E kos aki ta yama un graf den matematika. Anto bo tin masha hopi pregunta nos por hasi i bo sa ta kree di aki tin diferente tipo di aplikashon ku bo por usa e mesun graf pa ilustrá algu. Awor bo sa mira un ilustrashon di relashon di petroleo entre paisnan. E puntonan tabata paisnan, anto e konekshon entre paisnan tabata importashon òf eksportashon di petroleo. Pero e mesun representashon, esei ta hasi matematika un kos fuerte, no? E mesun idea, mesun representashon bo por usa pa otro kos tambe. Imaginá bo ku nan bo tin kuater stat, A, B, C ku D, anto bo ke bo ke sa kual nan tin mas tráfiko. Kual nan tin mas tráfiko? Ke men si bo bisa A, C, e ke men e kleine letter C ta e nan ku ta ba bijvoorbeeld ku ta bia di A bai C, anto D ta e nan ku ta bia di C bai A. Korekto, i omgekeerd, si. Pero wara, si de C ku D ta omgekeerd, tráfiko omgekeerd. No, no, tudo. Tin dos, tin dos kaya. Tin dos Ah. kaya. Dos kaya di, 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 pa di stad C pa stad A. Bo bai of via C of via D. Okay. Anto ki e pregunta ta? Mi, mi por hacer pregunta, tin diferente pregunta ku hasi toca e mesmo kos. E pregunta mas hoy ta, kual estad tan tin mas trafikashon? Nan ta parse manera pariu. No. Kono? Di A bai C ku No. Ah, bo ke ah, ma comprende, ma A comprende. tin, bayendo A tin mas trafikashon ku tur. Sí, men A te stad mas druk. Ik pone, kual stad mas druk? A te stad Sí. mas druk. Si mas kaya ta bai bai A. Sí. Tin mas kaya ta bai A. Sinku Correcto. kaya ta B bai ta A. bai A, C ta bai A. Anto plus bo por bai via di, sí. Sí, korekto. Si bo ta na D, bo por bai A di e manera, pero bo bai A tambe straight. Korekto. Dus, entre A ku C tin dos kaya, entre A ku B tambe tin dos kaya. Dus total sinku kaya direct i bo por bai indirect tambe. Nochi, Giovanni. Un pregunta o di un también representación, den eh, matemática, una representación di un, un realidad, ¿no? Di un realidad, porque un forma, e por ta un, un gráfico, e por ta ku figura, grafiek, of e por ta manera esaki también, de manera pa ilustrar un realidad eigenlijk. O, Ja. Tin mas pregunta ku bo hasi, eh, cosa aki, mas increíble, un pregunta mas. Yo, yo pone, por ejemplo, ¿cuánto ruta tin entre D ku A? Entre Ora D ora bisa ruta, ora bisa ruta, ruta ta algo otro de kaya. So, ruta significa, mi tin ku yega, mas que mi pasa via otro stad. Ok, você rei, bo por bisa ku e ta bai via B, e ta bai A, E ta bai via C i tambe ta yega A. Korekto. I e por bai rechtstreeks. Sí. No, no, e por bai, pero e por bai wat? E por bai via ruta e kleine letter G, C, kleine letter G, D, e por bai rechtstreeks E, e por bai F, B, A, e por bai F, A, A tambe. Korekto. Korekto. Pero mas Kuantu ruta bo tin ahora? Un, dos, wan. Un, Hopi. dos, tres, No, conta, conta, no te hopi, no, conta. cinco. Cinco, sí, correcto. Yes, sí, great, no? Tin mas preguntas pa hasi, pero por aquí, no? No, interesante. Esa es mi idea, claro. Como usa una representación, un manera de ilustrar algo de matemática, pero bo bo aplicar en diferente tipo de situación. O sea, hasta mi papá, yo le doy ejemplo más. Imagina bo tin cuatro amigos. A, B, C, D. Ana, Berta, Dirk y Carlos. Anto, kier pregunta, con ta e relacion entre amigonan? Ah, ok. Cu ta otro tipo di problema, pero cu e mesun tipo di matematica bo ta usa pa por soluciona e mesun otro problema. Pero tambe ta un contacto, e mayoria di nan tin bon contacto cu Ana, cu Ana. Pero cuando tin contacto cu otro, e tur? Bernardo cu Carlos, no manera atende mas. Yes. No, bay via di Sí, Tanto via via di. Cu dating cu lobby, dating cu lobby cu Yes. Esaki tabata matematica tambe of ta grafo? Ah, sí, sí, matematica. Bo mas pregunta. Pero esey no keda nada. No, ta bon, ta bon, ta interesante. Anto, esaki yama un graf y no un grafico. No, corecto, graf. Graf. Ok. Awor mi mira, so, semper mi hasi pregunta, ora bo bin cu matematica, aki mi tin un asina cu ne, awe, nos a pasa tur. Awe tur a pasa wiskunde. Yes, awe, go use, no, no sa pregunta mas, ken pasa cu ne? Esaki ta matematica aplica. Corecto. Yes, danki André. Awe mi sexto no ta no di traha mucho duro, ta bon, ta bon. Great. Yes, ok. Nos ta continua awor nos proximo rubrica cu ta di economia, asunto financiero. Sí. Awe, awe, mi ta contento cu Giovanni tambe, cu Mel, Marela, Michelle, ori. Awe nos ta bay papia di inflacion. Anto, kico ta pasa? Hopi hende ta tira cu e palabra ey, anto, si en realidad para keto cu e palabra ey realidad ta. Ok? Nos ta papiando di inflacion. Inflacion, e palabra mes ta bisa, ta bira mas tanto, mas grandi. Inflacion ta nifica, ora nos ta papia di economia, ta nifica cu e prijsnan ta subi. Ok? No ta tur subida di prijs ta inflacion, si. No ta tur subida di prijs ta Pero inflacion ta prijs ta subi. Pero no ta tur subida di prijs ta inflacion. Ok, mas bo prome kico si ta inflacion. Inflacion, na hopi bia, no tur bia, hopi bia ta wordo usa como un algo general. Inflacion, por tal manera, la mi duna un ora cu no ta inflacion. Un panaderia di lanta su pan. Tanto prijs di pan. E pan ta normal, un yotin, awe el a haci un florin. Anto inflacion. Solamente bira mas caro, anto inflacion. Inflacion ta cosnan cu ta sosode pafo di bo forsa cu ta conduci cu bo prijs ta subi. Ademas, e tin cu sosode pafo di bo forsa, sino ta gewoon un subida di prijs. Pasobra pafo di bo forsa, cu bo no Pafo di bo, bo influencia. Ami usa e palabra influencia. Awor di papia, mi ta bende pan na panaderia, gasolina subi, manteca subi, hariña subi, awa subi. E ta forsa mi pafo di mi influencia. Sombra, mi por laga negocio, mi ta hiba perdida, pe prijs subi. Esey ta door cu ta conta, no pa mi so, no ta pa mi so gasolina subi, no ta pa mi so manteca subi, no ta pa mi so, ay, mi sa ki mantera den pan, pero lechi, manteca, mi sa whatever, tur e ingredientenan. Si componentenan di mi producto final subi, automaticamente ta nifica cu tin inflacion. Anto, tin awor natural, tin dos tipo di inflacion. Tin inflacion paden, den bo lugar, tin inflacion ta inflacion cu bo ta importa. Esun cu tin den bo cas ta mas dificil pa bo splica, pero esun cu ta importa ta logico. Prijs di crudo subi, automaticamente. E derivadonan tambe ta subi. Esei ta, mi ta kere tur hende ta komprendé esei. Ja, Transporte a subi, el a yega kinan, el a bira mas karu natural. Pasobra si e ta dies florin, un florin pa transport'é, awor el a bira dos florin, di mes el a bira mas karu. Ke men di, e e kosnan ku ta pafó di bo pais ta mas fásil, ta mas difísil. Awor, tin un diskushon ekonómiko ta lanta, pasobra Ban bisa e grupo di importadónan a disidí di subi nan ganashi ku 10%. Ke esei ta nifiká? E 10% ei ta bai hasi bo preis mas karu. Bo preis por bira karu, mas altu, sorry, bo preis mas altu. Pasobra nan tin un gana un 10% èkstra. Enton ora bo preis ta subi. Generalmente pasobra tur importadó hasié. Baña un inflacion pa ser ta pafó di bo, pero un inflacion interno den bo pais. Bon, ki ta pasando tin bia? E inflacion ku ta nifica ku bon, prijs ta subi pafó di bo influencia. Banda di esei tin un kos ku nan ta yama stagnacion. Stagnacion ta nifica ku bo Individualmente bo bo ekonomia personal no ta krese, anto kolektivamente ekonomia dje pais no ta krese, e ta stanká. Anto ora un kos stanka, anto e preisnan subi, nan haña un palabra masha leuk p'e, nan ta yam'é stagflashon, stagflatie. Men ta un kombinashon di stagnashon ku inflashon. Inflashon. Anto dikon bo haña bo preisnan ku ta bin foral di pafó, kònteinernan a bira mas karu, transporte a bira mas karu, krudo a bira mas karu, gas a bira mas karu, tur e produktonan, kosnan ku ta influenshá bo produkshon a subi. Dor di esei bo ta limitá na produkshon, ke mende bo produkshon tambe a stanka. Bo no ta krese. Pasobra e demanda ta baha natural, preisnan subi e nan ta bai kumpr'é mes mes ku mes smak manera nan ta kumpr'é antes. Eseinan ta konta, te otro palabra, pa produktonan ku ta elástiko. Un produkto elástiko ta nifiká ku si e preis subi, e e demanda ta baha. E preis subi, demanda ta baha. E preis baha, hopi chèns ku e demanda ta subi. Un produkto inelástiko ta nifiká ku si e preis subi òf e baha, e demanda práktikamente no ta move. Pan. Gasolin. Wak, si gasolin bira dòbel mañan, e preis bira kon dòbel, ki ta pasa? E kantidat di hende ku ta stoi usa outo no ta bai bira dòbel. Mitar di pueblo no ta stoi kore outo. Nan ta bai kuminsá reklamá, reklamá, pero nan ta den outo start tòg. Por ta e biaha nan no ta bai kore ku airco. Nan ta spara, òf nan, sorry, na Hulanda mi tin ku bisa mas bien kore ku verwarming, pero nan no ta kore ku temperatura adaptá, laga mi pone asina. Pero nan, mi ta stoi kore outo, mi por yega trabou si mi, mi ta kana bai trabou. E transporte hopi difícil, públiko, transport públiko no ta, e ta hopi defisiente. Ku otro palabra, Cierto producto ta ta inelástico, ke men di nan no ta move bon ora prijs subi. Compra di gasolin, pan. Awor si bo kohe manteca pa uso na cas, ora manteca su prijs boter, su prijs subi demasiado, ki bo ta haña? Un switch pa margarina. Nan ta mes dushi, pero e ta bai pa margarina. Ke men di, nan ta fervang otro. Esei ta nifiká ku e ta elástiko. E ta masha gevoelig pa preis. Si mañan druif bira dòbel, e komedó di druif, nan ta sa e kome druif? Sí, komo la. Sí? Kome apel. Kere bo sa? Mi ta kere ku e kantidat no ta asina grandi. Pero loke loke sí mi por bisa, si outo bira, si outo por ehèmpel e preis bira dòbel, tur outo bira dòbel, hendenan ku ta kore un outo ku nan por afòrt awoki di ekis, nan sí ta bai buska un moda di supstitué pa un outo mas ekonómiko. Pero awor, un otro ehèmpel, si si transporte públiko su preis subi, tòg no ta keda tuma e transporte públiko, e no e no por otro. Sí, sí, pero kòrda bon, kòrda bon, nos ta papiando, bon ta wak un grupito, bo ta wak e masa, kolektif. Kolektif, kiko ta pasa? Pasobra ami, si druif subi, ami ta kome druif, pero ami no ta e kolektif. No ta tur hende ta stoi kome druif. Un bisiña di mi kisas ta bisa, Ey, gasolina subi? No ta nada, mi ta kohe mi baiskel. Un ehempel. Mi ta papiando natural na Hulanda. El a kohe baiskel, el a bai kuminsá bai ke baiskel. Pero esun e no ta representativ pa tur hende ku ta hasi uso ku tin outo. Ta, nan ta bisa nos ta bai pool. Ke men bo ta buska un modo asina di ekonomisá individual. Pero den grande ras tur dia outo ta bai kore. Ku ta sea di bo ta esun di e bisiña outo ta kore si. Ke men di loke mi ta bisa tin sierto produktonan ku mas fásil bo por manehá subida di preis komo gobièrnu òf komo entidat ekonómiko ku bo por, por ehèmpel, ku otro produkto ku ta mas e ta mas sensibel. Anto ke a pasa, a mi termina, tin sierto produktonan ku ta bon pa nos salú, nan ta kai den maaltijdschijf òf sesta básiko òf e nòmber fancy pa nan, pero e preis di nan a kuminsá subi, tomati a subi, segun mi ta den, beleg a subi, frutanan a subi. Anto e hende ku su entrada si no subi ta hañ'é forsá, maske e mester dje pan òf e mester dje fruta, pero e tin un posibilidat pa kumpr'é, el a bira un produkto skars p'e, skars relativo, no skars absoluto, pasobra e tin sèn pa kumpr'é, e ta bai kumpra por ta e tin sinku florin, E tin tres opshon, e por kumpra sinku apelsina, e por kumpra dies pan òf e por kumpra tres apel. Kiko bo ta kere ta bai hasi si e tin dos yu? E ta bai kumpra tres apel, anto despues nan ta keda wak otro den kar. E ta preferá kumpra dies pan, pasobra nan por kome dos bia. Ja. Anto ki ta pasa? Dus bo parti di subida di preis awor ekonómikamente ta haña un dimenshon di salubridat aserka. Ta p'esei ora nan ta papia di macroeconomia, economia macro, bo ta hala patras, bo ta kohe tur faceta di economia, tur faceta di bo comunidad, anto wak e subida di X ki influencia tin riba salubridad, ki influencia e tin riba enseñansa. Pasobra si zapato subi, bo ta bisa ba kiko e tin di haber cu enseñansa, Pero si bo si bo sa ku e mayor no por kumpra e sapato ei, e no por manda e mucha skol, e ta ora si bo ta komprende ku tin un relashon entre subida di sapato i enseñansa. Toch? E ta rendi? Awor hopi bes bisa e ku hopi leu buska, pero no ta leu buska, ta kosnan ku ta konkreto. Un e hopi skol ta pidi uniform. Nan a bisa skol ta por nada, pero hopi skol ta pidi uniform. Ok, un un hende ta bisa, ami ta kumpra sinku polo shirt ya mas kaba, ta sinku dia pa skol. Pero e mayor ku ta dose por kumpra, e tin dos problema. Pasobra dos be pa siman e tin ku laba paña. Pasobra e dos nan shusha tin un bole na be. Anto pa kome tin un bole na be un di tres be, pasobra djabièrnè mucha tin ku bai kuné tambe. Anto dor di labe hopi be e ta gasta mas liye, e ta bole bien un otro problema. Ke men di Mi ta bira pa e tópiko ku kada bes mi ta kaba kuné, skol no ta por nada. Mi kere lag'é te aki, pero si nos a kuminsá di ekonomia, bo wak ku nos a kaba di enseñansa. Awor, awor, pa mi no tin enseñansa, por si, pero e subida di ticket di avion, komo ta bira esei? Bon, bo wak, bon, bo bo analis'é mesun manera. Ok, kiko e avion ta nifiká pa hopi hende? Los personanan ku tin ku biaha pa trabou, so nan trabou ta pag'é, no tin problema. Vakansi, ku vakansi un ratu. Pasobra sa ku ta, sa ku ta, ali? Mi ta bishita di famia, no? Si, si, pero un tipo di vakansi ta. Ok, bon. Pasobra e otro un grupo ta pa trabou. Esun pa trabou ta doño trabou ta pag'é normal, ke men di, si bo ta, e, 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 esun ku ta biaha no tin problema. Pero esun ku ta ke des vakansi, anto bo no paga e vakansi geld pa monte papia, bo ta limite, si tekennan subi, e ora ei bo ta bai buska alternativa. Los di esun ku tin ku krusa osean, bo tin e alternativa di Europa, ora e lugar di bula ku avion, bo ta bisa nos por bai ku otro sorry, otro tipo di transporte. Bus, trein. Mi ta pensa mas in de avion entre Kòrsou ku Hulanda, no? Dus cruza oceaan, pues, ok, e, e semana que rato foi, oh, viniendo riba che. E, e, bai, e biamento lo bai limitado, of pasobra lo por ta bo ta bai normal ku henter famia, pero e biaha ke bo ta bisa, anto bo ta bai, bo bisa bo ta biaha dos be pa aña, bo ta bisa nos ta bai prome, e prome bijvoorbeeld januari, e otro no ta bai juli, anto ora nos no por bai huntu mas. Pasobra e budget no ta permiti. Anto nos a papia di budget tambe den pasado. No ke men di esei tambe. Ke men di kada subida bo tin ku analis'é den kuadro di kiko bo ta bin ta analisando. Den kaso aki m'a bisa un bes mas si e ta pa fakansi. So mi ta imaginá mi si nan bisa bo Andrea bo tin ku bai traha na Denemarken. Anto na moda e papia tur dia bo tin ku bai bula op en neer, teoria, teoreticamente, e prijs subi en ta abo no ta wòri masha. Pasobra Bo doño trabou por bisa bo en bes di bula ku avion bo por bai ku trein tambe. No, pero bo ta pèrdè hopi reistijd. Pero mi ke mense e efekto ta pa e gastunan abo no tin ku wòri. Ja. Abo si bo bai ku trein bo bo no wòri, pasobra ke ta bai un tabata kubri gastu. Mi ta papiando esun ku tin ku saki sèn pag'é. Ja. Ora ta plezier reis. Si e ta ziekte, ja, ta lapi ta lapi sèn tur hende bo no tin ki dies plaka huntu pa yega. Pero si Ja. e momento ku e ta plezier reis, tin be bo ta bisa e budget laat het niet toe. Ja. Anto dikon e prijs di ticket ta subi awor? Fuel a subi, derivado di pet crudo el a subi. Bo tin ku hinka den prijs pasobra no ta por nada e awe ta bula ke men di e kos ta hopi ferfelu pero mi ta komprondé hopi di e e medidanan ku ta wòrdu tumá ku prijsnan ta subi. Ya. Awor dos kos los di inflashon, dos kos ku tin di aber ku ekonomia. Un di nan ta mi a kustumbrá kumpra un mitar pan ku tin mas o ménos diesun snechi Den dje di un un pan di musli, muesli bro. E ta kosta mi, mi kier sa un nobenta of algo asina. Poko dia m'a bai, m'a mira ku nan tin e mesun pan, sinku snechi pa un euro. Ki mi tin ku komprende ku nan a hasi ku mi? Nan a yami to. E ta da un nobenta ke nan hasi mitad di mitad. Sí, nan hasi e kantidat ta bira sinku snechi, mi keshai tabata djes, djes òf djesun. Nan hasi e sinku snechi pa un euro. Eigenlijk ta un manera di hasié mas chikitu pa trese mas serka di e pueblo. Loke esei mi ta haña ta oké. Mi ta haña ta oké pasobra e preis ta mas o ménos mes igual. Loke mi no ta haña ta oké ta si un ons di keshi ta kosta dos florin, anto bo ta pone awor aki tres pida keshi, anto bo ta laga e dos florin, i mi bisa, ah, keshi subi dos florin. Pero un ons ta kosta di tres pida. Esei sí mi ta haña ku no ta bon. Esei ta gewoon engaña, nan ta yam'el, eigenlijk asta bo por bisa ta bedrog e ta. E ta laga bo kere un kos ku no ta bèrdat. Pasobra bo sa, dos florin pa ons keshi, e keshi el a bira awor aki tres o tres sinkuenta pa ons, mi ta pone tres sinkuenta, so bo ta spanta. Mi ta lag'é keda dos florin, pero mi ta saka e kantidat afó. Esei ta otro kos ku abo menshoná. Loke bo menshoná ta el a kapia den dos, pero el a bai preis tambe. El a bai preis tambe. Den dos. Akinan nan ta saka e kos afó, laga e preis keda meskos, den sentido ku bo no ta sinti. Bon, ora bo konta e plaka, ta tres pida, ta kuater pida keshi pa dos florin, ta ke a pasa? Ta brua nan a brua no, anto ora ei nan ta pone e e e kantidat awor mará na e preis bieu, ke men bo kantidat ta baha, bo ta haña ménos ku bo ta haña ku bo e ku ta e preis ku bo akustumbrá kuné. Esei no ta korekto. Loke a pasa den bo kaso ku nan a pone Lugar di un halve brood, nan pone un kwart brood pa een euro, por ta ta gana un dipchi extra riba dje. Ta otro un kos ku ora bo kue e pan di un nobenta, e pan a bira dos nobenta, awor bo ta bisa oke mi ta saka mitar afó anto mi ta pone un nobenta riba dje. Ke abo ta yendo kabes, ah ta un nobenta, un nobenta, ora bo yega bo ke pasa e pan? Ta menos. Anto e tipo di weganan ei, e tipo di weganan ei bo ta haña. Bo ta haña. Ah, Sigue, sorry. sigue. Dal bai, dal, dal bai. Haña manera un baki fruta, seis apel pa um, seis binti, seis binti. Bo ta bisa, ah, konta li un apel ta un tantu. Ok, bo ta mira apelnan los, tiki mas grandi ku esun aiden, bo ta kohe bo bai, el a bira un sinkuenta òf un 75. Pero pero ayenan tin, no, pero esei nan bo tin ku den parti. Ora den parti un dañá den dje natural. Dus bo no ta mira, el ta bon di drei, bon peli, dje dando plastic riba dje ku nimas ku bo bore ku kuchu bo ta yega. E tipo di kosnan ei ta engañá e hende ku ta kumpra. P'esei bo mester hopi alerta ora bo ta kumpra kos. Awor un otro pregunta ku mi ta tin, si e echo awor ki ta pa e doño di trabou, e negoshante mes, e doño di trabou awor aki tin un problema aki na Hulanda sigur ku no tin trahadó, foral den horeka. Nos a bai un lugá ku normal ta sera nuebe or dje anochi, seis or nan a bisa sorry personeelstekort nan a sera, mi no por a kumpra nada di kome. Kiko esei ta awo? Por Ya, tin ku wak paso e e e e doño di trabou e ta perdiendo to. Ah, sí, pero e, e no por hasi otro. Wak, Hulanda tin un, un tekort awor aki di 400.000 hende. Completo den tur area, den zorg, den den horeca, den construccion, tur e cosnan bo tin masha hopi tekort. Bo ta busca nan den Europa, pero no ta Hulanda so di e problema, ma di hende den Europa tambe di e problema. Ke men di, pa crusa ocean bo bin, bo p'e tur nos vakmannan bai cune. Mi sa ke esey ta sabí, pero bo bai cune pa dos aña te ora bo problema soluciona na Hulanda. Pero mientras tanto bo ta crea e problema otro caminda. Den mundu di horeca e ta esun di mas fervelo, pasobra e oranan ku bo ta drai den horeca ta hopi loke nos ta yama na kantoor uren. Pasobra hopi bes bo ta traha di ocho pa sinku pero bo no ta haña un hende ta kologa den un krug di ocho or meinta pa diesdos or fásil. No. Bo ta haña el a yega por ta sinku or, el a bai happy hour òf seis or shete or el a disidí di bai sinta den un kaminda, un terasje, te ora bo ta yin, of den weekend, awo si no tin trahadó, e kiko otro e por hasi? Pasobra tin tambe e, tin tambe, ya, foral hendenan ku tin nan nan kaminda vast ku nan ta bai, nan poko dia ei un hende a bisa el a warda un ora riba un kopi kofi. Pero oké, het was gezellig. Tambe bai kas bebe kofi. Bèrdat. Ora bo tin bo tin e situashonnan ei. Tin lugá tambe na Kòrsou ku ta asina drùk ku bo tin ku warda pa un hende lanta pa bo sinta. Awor Maria mi tin konta bo un kos. Ain ain di Rei e winkelcentrum di mas grandi ku Kòrsou a konosé, Sambil, ya mi tur hende sa ku ta Sambil. E tabata asina drùk ku bèrdat no ta tin niun stul mas aden. Bo por imaginá bo ku e tin tres ala, kòrda bo, e tin e ala e parti na e food court, e parti dilanti di kaminda ta bende shawarma, keseinan. Bo tin e zona meimei, esei ta pa bo kana bai e otro areanan. Bo tin e otro banda ku ta Church Chicken ku tur e partinan ei ta keda e otro banda. Anto bo tin e parti dilanti barista. Bon, ya mi ta mas propaganda pa nan tur un rato, pero imagina bo e lugar ei ta ta asina yen ku tienda ta kana ku nan teblachi, nan kabe kuma ku nan teblachi e wak ken ta lanta pa nan sinta. No e kasi como. Bo por imagina bo cosa, ese ta probe ku a mama ke mi. Ke bende lata, lata. Pero natural e parti di food court, pero e otro lugarnan mi mira tantu druk asina, e otro tiendanan ku nan a bende, nan tin hopi korting esei pero nan bende. Pero e tabata ta lata lata. Ma kere den ka na drei rond mi di wow, e ta hopi druk. Nunka mi mira druk asina, ni ora tin final di futbol of kalke kos, no tin tantu hende asina. Ta tin aktividat ei den? No, e bon, dia di dia di rei, pero kiko a pasa? Mi ta imagina mi, despues di hopi tempu e nan tin mag di sali atrobe. Dus bo ta haña hopi hende, hopi hende a bai e dianan. Dus esei ta un manera ku si bo bai, bo tin un para den rei pa kumpra kos, pasobra ta un lokura. Pero awor e doño di trabou ei, no? E ta perde sen, esei mi ke mira, e hecho ke ta sera tempran, No, no es un, no es un di, di Sambil. Si soy Sambil, la vende su cosa. Ah, pues está. Vende, tin lugar sinta, o la que sinta. Esto más importante. Pero es un que cera más temprano, él a perde 3 horas de venta. Sí. Pasobra personeelstekort. El a, e ta perde, natural e ta perde. Of mihó bisa, e terminologia korekto, e ta perde pa gana. E ta perde di gana. E por a gana mas, pero e no a haña e no tin e personal pa kubri e pedida ei. El a bende nee, p'e bende nee, e ta bisa mi mi sera. Bende nee ta mas ferfelo ku bo sera. Ya, si ta berdad. Awor wak un kos mas aki. Esaki ta e ultimo kos ku mi ta puntra den e area ku ta parse ekonomia aki. Awor aki a bini notisia aki na Hulanda pa bo bestel, pa bo bestel, pa bo hasi petishon pa un paspoort por ehèmpel, dor di e personeelstekort e ta dura bo mas largu ku bo por hasi un aña, un afspraak pa bo traha bo paspoort. Ok, dor di personeelstekort. I tambe personal ku ta malu enzovoorts. Bon, ki ta pasa? Hendenan ku tin ku biaha, anto vanzelf awor aki ta temporada di vakansi, nan a bisa, si bo hasi, anto normalmente bo a misa un paspoort ta kosta 51 euro, si bo ke traha un paspoort ku un afspraak pa bo ña den un dia, un spoedafspraak, bo ta paga 40 i piko pa misa euro aseta, ta tiki mas tantu si, pa bo haña un spoedafspraak. Un hende ta bisa, pa motibu ku abo no tin personal, ami tin ku paga extra. Bo por bolta tambe. Bo por bisa e ta un manera pa haña mas tantu semper den. I bo ta kere te si ta ta spel? Wak, e echo, wak, kiko ta traha un pasport? E bukinan ta ei kaba. Nta ora bo debe print un buki. Aflefsé pa yam'é un buki anto e e documento. To e e ta e tin loke mester e ba e tin e ta voorbedruk toch? Loke mester ta un portret di bo, awor ki su mesa digital e ta bai, nan mester di bo gegevensnan, segun mi si tin un lugar ta organisa ta Hulanda ke men di pa trahe no ta problem. Mi no sa kuantu aanvraagnan tin pa dia, so mi bo kalkula tampoco. Pero di mesa vakantie ke men di hopi hende No a wòri, pasobra den temporada di corona nan tabata bisa, si bo no tin purá di bo paspoort, por fabor no traha afspraak pa bo bin trae. Ki ta pasa? De repente ora ku a habri ku por biaha, tur hende ke paspoort awor no, pasobra nan ke bai biaha. Awor ami ta puntra mi mes esaki, dikon mi pone un afspraak ku spoed si den un dia, pagando tantu sèn mas tantu, i mi por traha un afspraak normal? Bo a bai Disney toch? Sí. Tin e lane trankil, pero tin e son tiki malia toch? Ja. E son tiki malia ton tiki makare toch? Pero bo ta hari tur hendenan ku ta para den nan rei ta wara dos tres ora malia. Hola bo tin madi hari. Bo tin madi hari pero den momento bo ta bisa hmm. No, wak ku normalmente e ta asina mi tin problema, pero si bo bisa mi ku no tin afspraak Ya, pa bo hañ'é binnen vijf werkdagen ku ta normale tijd. Bo tin ku warda te augustus pa bo haña e bo paspoort, pa bo haña un afspraak. E ta Sí, pasobra bo ta, sí, e ta se, bo ya, e nan a traha un un ruta extra pa bo mane pa esunnan ku tin ègt spoed, anto ku ègt ke bai. Anto nan ta bisa, ok, por ta hendenan ku tin bai traha den overtime, anto ora ei abo tin ku paga over. Mi no sa, wak ami no ta, e konan ki ta. Ora felo pa bo bai, pasobra bo sa hopi detayes pa bo sa kuantu hende ta traha normal, un ku nan ta siel, ku nan ta mester pa for overtime, bo ta bai wak ku e koki ta pasobra tin un buraku un kaminda, nan ke sera e buraku òf pasobra nan ke moloskia un tiki, pasobra nan ta haña òf nan ke tene pa hopi hende no bia, pa hopi hende no sali for Kòrsou pa sali for Hulanda. Tin asina tantu hòkjes ku bo por bisa ok e por ta un di nan. Ami ta kere si ku tin un drukte inmenso, tin personal tekort, tin hende malu ku ta dubbel e preshon riba e personal ku ta trahando, en je kan niet meer, anto mi ta kere tin un top tambe ku bo por saka pa dia. Ja. Si bo ke keda responsabel. I un ultimo detaye, esaki no tin di haber ku ekonomia, dus nos ta sera e rubrika ekonomia, e lokual ku ta sosodiendo na Schiphol e dianan aki. Tambe ta un kos hopi interesante pa bo tuma nota di dje, pasobra no solamente tin personel tekort, tin e hecho ku e personal no ta kontentu. Pasobra na e momento ku tin tekort, ami tin ku, e palabra ta hulp, e ta nechi, e palabra di un trama duru, pasobra e kantidat di perso di hendenan ku ta bia ta hopi na e bar. Ke men di, awor mi, bo a mester normal, nos por hende lo ku shen hende, Awor mi tin 20 malu. Pero e trabou no a bira 20% mas abou. Es mas, el a bira mas tantu, pasobra nos awor tin ku bai tin mas hende ta bia. Anto e vooral e parti di bagage, toch? Handling di bagage. E nan, e nan tabata tin tambe, tambe e parti am di salaris, eh? Ku nan ta Nan siña nos, sí, nan siña nos ku den momento di crisis ta mihó momento pa bo pidi verhoging. Pero ta tin algu tambe ka hunga un, un rol pasobra otro kompanianan si a subi nan hasi e minimum loon djes kuater euro of algu asina, anto esnan e sierto kompania no. Esei ta kompa e e trahadónan ka bisa no, sorry, ami ta traha ora ei, tanten ku ami no haña e e e salarisverhoging ei. Sí. Tambe ta muchu kosnan ta pone ku e situashon ta asina, ya, fervelo aya na Schiphol. Pero hende nan ta biahando sí, nan ta bai oranan mas tempran. Un hende ku mester a biaha bai Kòrsou, por ehèmpel, e avion a sali nuebe or, el a sali seis seis or, te kas el a yega i por a pasa tòg trankil. No, pero Mariela, awor, pero bo ta verplaats e probleem. Pasobra si e probleem ta personeelstekort, si tur hende bai sin kor, bo no resolve e probleem. No, pero den caso aki specifiek si. E pico verschuif, e pico verschuif. Anto, un kos papiando di salarisverhoging, polisnan a haña 8.5% salarisverhoging. Ke men di Ku nan bo ke tin problema. No, exactamente. Pasobra si nan pone trabou abou, sta por firme. Bo ta comprende? Anto, nan a yega di welga anto gana e caso tambe. Na Kòrsou nan a pèrdè, pero na Hulanda si nan a gana caso ora polis a welga. Ke men di, ta cosa masha interesante mes ta pasando. Sigur, sigur. Ok, interesante. Nos a yega nos ora aki tambe. Mi sa si boso tin algo mas, André? No, it's okay. It's okay? Yes. Yes. No, no, ta bon. Ok, Eric, pa tur esnan ka sigui nos awe, i ku a laga sa ku nan ta ei tambe, Malinchi, Suki, Giovanni, Xiomara, danki ku boso ta tei, i tur e otronan tambe ku tabata tei pero ku nos no a mira ken nan ta, i esnan ku ta bai wak den e replay. Danki, laga algu atras bon, pa nos sa ku bo ta tei tambe. George m'a mira tambe subi, George Helena, danki, danki, danki pa boso partisipashon. Anto mi ta bisa bon tardi Francis, bon nochi Andre. Yes. Bon mensen, danki pa e oportunidat natural ku nos ta por a drenta den bo kambio i mi sa ku m'a sinti falta di un par di hende we, pero no ta nada. Nos ta verwacht reakshon di nan despues i Danki na Giovanni pa e opmerking. Terence tambe danki pasa un bo Oh, Terence ta ketu we. Terence ta ketu. Otro be. Abli? Ma kere Terence no te, ta ketu. Eta ta, eta ta de background. Okay. Bom, nos, wanneer Amarelo bisa kuminsamentu, nos a kuminsá bek ku nos rubrika wanneer tabata bai, dus bo ta haña diferente di e áreanan. Ante último parti nos ta diskutí. Ya nos ta keda ku e mesun struktura. P'esei Terence, Terence bisa ta laat. Terence ta Ah, laat. ok, no nada. Terence, mucha dia na que nos kipa participa activamente den beeld, ok? Como di laga nos sa ki dia nos por conversar offline. Laga mi sa, manda un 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 esa de PM allá pa nos por tuma un contacto cu otro pa nos por la hinca bo tambe den e programa, ok? Terence ta mucho, eh. Verdad. No, pero ta bueno, ta bueno, ta bueno. E ta semper bo mi ta kere nos mester por papia diskutí riba tur materia. Anto nos no tin nochi di akuerdo ku otro, pero inter kos ta bai pa komo ta argumentá. Anto mi ta mi ta message bo, ok, tremendo. Tremendo. Mi ta wara bo message, ya bo ta drenta den kontakto ku André pa nos por kombersá i ora pa wak ki dia bo tin e chèns ku bo drenta pa hendenan por mira tambe ken ta Terrence. Ku semper ta yega, bo mesa semper e ta apoyá nos i tambe tin su kontribushon ku nos ta apresiá. Ok? Bon, Dios bendishoná bosnan dushi weekend verder, nos ta topa otro, tur kos bon. Bon, bon. Gracias, cuidamento. Bye bye. Bye bye. Doei.